Spirituality is a universal concept practiced in a context related to a particular nation. In Africa, spirituality is practiced in the context of Africa. It is in that regard that these Afrocentric ways are called African spirituality, which is the way of life for all African people, carrying the core values of life, moreover keeping Africans in the footsteps of their forefathers. Spirituality houses not only healing properties, but carries imfundiso and ways to better reroute ourselves into the path of enlightenment and truth. Ukugcina izindlela zethu zeqiniso will direct us into the path of self-discovery. Sikwazi ukubuyela emandleni ethu ngoba the power of all Africans lies in African spirituality. Let us take a look at imisebenzi emihle eyenzeka kwinkolo yakwantu esambulweni administered by imboni yakwantu, inkosi yomoya Uzwi Lezwe. Isakolisi umamqhinebe ugqugqugqu awuduka namahlathi izalwa intombi yasemaqwathini odikelo yongosi ibendihlupha mina kuba ekhaya besikhulele kwinsindiso ke kuthe xa sina 15 xa ndina 15 iminyaka 2003 wathi umama ingathi silinda ukuza ukanxele apha make sihambe sichwechwe siyohlola emntwini sibuze kutheni lento kulomzi kukho isimnyama xa ndihamba nosisi bam lo mama watsibela mina wathi ndim ohlutshwa sisilwane ndihanjiswa nohili and lo hili lona ustrong kakhulu ufuna usetyenzwe ngoku uhili ogada izithunzela and lona uhili awufana lo nopopi and uzayivala impilo yami alikho isoka azathi xa lifika isoka lijike linganimisi ngoba kuzawuvela lo hili andahoya ke kuba ke besisindisiwe ndakhula 2003 xa na 22 hayibo kutheni kungezi bantu kumnyama ndathi mhlambi kuba bensindisiwe mhlambi ndiyabathisa ndafonela ubrother wami wathi niyazilibazisa izapha eGauteng ndenyuka 2012 njalo ndaya konye umama semampondweni wayichaza yonke into ba sisilwane ukhuliswe naso wanika imithi emveni koko ndiyisebenzisile la mithi yangathi ndizinqikela ityeni nembovane ndathi ndilele ndava kukhona into ebhabhayo apha entla kwam xa ndithi yintaka emnyama lisomu hayibo andayihoya kwisuku lesibini yafika lento nguhilo ngaka lixheko hayibo lalala nami hayibo andayinaka kuthe ndisajongile kungena isithatha apha endlini ithotshi le ilayitile ibonwa ndim abantu abayiboni hayibo kwenzeka ntoni ndithi ndisahleli ndiphupha iitshomi zami ezabhubhayo ndiphuphe ndisehlathini ndihamba nabo nabafana baselalini ababhubhayo ndiphuphe ndihamba nabo mna ndingumakoti ingathi siyasinda ngelindle kuse ekuseni ndizibone ndikrwelekile inoba yintoni siphinde simxelele lo mama alo mama zakusa kumuntu obendithwasisa ngumswazi bethwasisa yena hayi lo tata ndisebenza ndithi ingathi seyingaphezulu kwamandla ami ngoku masike siye komnye umuntu siye kulo tata omnye naye andisebenza ndinika inkukhu andisehlathini xa sifika ke ngoku ekhayeni emveni koba ke ngoku bendiqaphulile ndifika endlini ndilale andinika izipilo ezi3 athi esinye ndisibeke eminyango esinye ndisibeka phezulu festileni ndithi ndilele ndive kukho umuntu othi ncumisa xa ndithi ngulo mama undifake sisilwane ndiseGauteng phofu nesi silwane ndiyasibona straight qale ndiwe ingalo yami ngiyaqala ngoko imani choke ingafuna usebenza xa siyomxelela lo muntu indlela enzeke ngayo safika ebambelele enhloko umhawulo wakhe utshile uthi akayazi utshiswe yintoni hayi ke saqhubeka hey ndoyisiwe andilali ubusuku bonke yafika lento inomoya obandayo ingathi ndivulela ifridge ndombatha ingubo zibe yi5 kuyafana andiboni mehluko ndahamba ndaya komnye umama womoya satsho hayi naye ndahamba ndaya komnye utata ongumsuthu hayi wansemanzini wandisebenza ngenkukhu ndasetyenzwa lathini nalapho hayi usafana ndilali lentaka ithi vakala isound hayi ndathi andoyisiwe ngoku ndahamba ndaya ndagoduka ke ngoku ngo2015 ke ngosengu2015 ndafika 2015 kwathi ukhona utata olapha eMonto nesipili ndaya kuye wayisebenza naye wanika into zakhe hayi wathi hey lento ebangela bayibenze nohili ustrong lo gadi isithunzela lo mama uthwele lo mama lo unesilwane unohili unempundulu unamakhosi lento ukukhulise nayo lento ayimfuni onye umuntu ifuna wena sathatha hayi ndoyiswa ndaya komnye ngapha fan boss watsho naye
wathi hey make sigibisele satsho xa sigibisela kwawinkomo sohluleka kulapho kaze kumngqola mama lowana wathi uchitha ixesha kuzogqibela mna lento yeyakho ndinike wena bufuna ukuphila fune kuze kum ndaqhubekeka ndaya komnye umama olibhaca wathi lo mama lona into wayisebenza wohluleka wathi ndijongele ingcwaba lomuntu ebehlatywa mhlawumbe umuntu ebesitowuthi waze wafumana ingozi nogogothile bethakade sizawusebenza la moya sisebenze lesi silwane emveni koko sahlala saya nakomnye utata ndathenga imeli ezintsha ndathenga amazembe sigxotha hayi lento lena ayivumi baxa behlola bathi wathi omnye utata afuna ndiyolala komkhulu emlanjeni ndizawuva xa ndigayidwa abantu bomlambo bandiza kwenza njani nalapho still kusafana hayi ndahlala ke ngondiyile nakopastor kwathiwa mandisindiswe ndibe ndiqonda uba andisenamandla ngoku ngoba le nto ndikhulele kuyo emveni koko ke ngo-2017 ngoMeyi hayi ndava ngale nkonzo ke ngondifikele etshomini yam yathi itshomi yam ungakulinge kuye kulaa nkonzo ke ayikho right akulungwanga ndaqonda okay mandinyamezele ndafumana umsebenzi ndazifunela indawo seza nomama apha 2017 ngoMeyi xa sifika safaka ukutata ubhiza kukunceka ukhuthazo hayi bayigaranta ke le nkonzo ke sathi inoba bathengiwe sanyamezela ke salandelelela khona nyusisi kwakuthiwa noNkosi kwenda ndisebenza naye ke mane ke sheme ndikhuthaze ingathembanga nto 2017 saqhubekeka kuthe pha ngoSeptember yaqala laa ntaka andisayiboni yaqala la thothi andisayiboni okwakuphupha abantu abangasekhoyo itshomi zam kusendikatshulwe ndiphuphe ndikhwele aeroplanini kusendisiwe ebhedeni andisayiboni kuthe 2018 kwashiyeke sisilwane nalo moya zaqhubeka 2018 ngoSeptember kwafika intsebenzo yenantika yeqanda kwathiwa xa liphele la qanda ufuna uxhome enhla kwale ndawo lala kuyo ubhale lento ungayifuniyo ukhanyise ngemali emhlophe yaqala apho kutshotshe enhla ke yaxa ifika ndinamandla ndiyayibetha kuthe 2019 ngoJulayi yaphinda yafika endaziva bethongweni amandla yaphela kwathi gqi ubaba umboni esihla kwindawo entaba phambi kwakhe kukhokele ichitha into enje yafika uqala apha kum yafika yasukela esasilwane sabaleka ndaqhubekeka yaphinda yafika yaphinda yafika ndayeva amandla yaphela waphinda wavela utata enxiba ingubo emeruni wavele ngasemanzini esilwa ngomkhonto ethandaza uspina yabaleka ndothuka ingekho ndahlala yaphinda yafika the xa ifika ke ngoku ndeva ndathi apha ethongweni ayibo inoba indlela enzawufa ngayo amandla yaphela waphinda utata wathi gqidi yangathi uhla kwiparashuti wathi gqidi wathatha iphele libaby blue wakha amanzi wandiphosela ngawo ndawaphepha kuba ndiyawoyika kamanzi ndawaphepha kafika kum emveni koko ngapha kotata umi ngasemanzini kwathi gqi umntu apha emva kwakhe andimali lo mntu noba uphuma emanzini ngathi uphuma emanzini waphuma weza straight apha kum ndinqenqile ebhedini wafika wandityhala ndachopha nanku utata yena uyathandaza wafaka imilenze apha emaqaleni kum wandibamba ingalo ezi wandibethisa esasilwane oze kuthatha umntana umthi qwi umbeka apha phansi kwakhe umfaka phambi kwemilenze ubamba imilenze umbethise wandibethisa esasilwane kuhla ke ndohlukene naso ke ngoJulayi 2019 ke njalo ngoJulayi zange sibe siphinde ke ngokusize ngoko ndaqonda uba okay ndalinda ke 2020 2021 2022 ndabona uba asimkile ngoku qinisekisa uba sihambile nyani na ndabe ndiqonda ke lo mama ke ngoku selebuza uba yintoni lesimane sisiza kuyo apha ufuna uqonda le ntsimbi kubi ngumuntu wentsimbi ndimchazele wabuza mna ndingalunga na ndathi ke ungalunga wabuza into enisebenzisayo pha sathi ngamanzi wathi lo mama obuzayo ngulo wayethe uzawugqibela yena lo endifake esisilwane ngoba ndiqomba hey mandiqondise ungxamile ubhizi ufuna ukuza uhambile mntase yo iminyaka uhambile iminyaka mingaphi kuhlupa lento ke ngoku lento lena yakhula ndina 15 ngo-2003 bathi ndikhuliswe nayo uqala ukuyilandelela ndiqale 2012 yo uhambile straight
awuhambile ewe ngokuphilile isekuyiminyaka ngoku ekhululekile uthi hayi ngoku ndiyayibona uba ihambile nyani manizobonga and akavelanga wakhululeka nje masosha ulandelele izandla kakhulu siyabulela sisi